Sukong er ditik la. Kangki te thak te se. Dap dap lok la. Ani so video. Nihem. Oh, sejam to sejam lo. Ni kipi aphan ORS kenam bidam pu. Komjuri eret ta. Yo, arni keso so li. Arni achu se imek charing hore rakyam mek so se. Arni so vit. ORS nam bidam pu. Komjuri lason hedi lak deret doret ta. So ORS kechonam bidam pulo. Dak ke penang pinung. Tebok hera dim ave. Pini hospital, medical, kopiloma pini pharmacy le dam hedi. Kilometer hini thom. Dam nai the gari bai methang gari do. Son gari nam pidet ninghang damlong phan chona lo. To are ke sali yo lapu ke. Sar te hem ali lo lake. Ani ke sali la. The gari abang available nangpi tu phan chona lo. Kedo adim abang ke. The hospital pini ne abang ke helo o, dukan he te helo o. Do ORS kenam bidam ni gari drying voi jo. Ri hong nat sawai lo. Dam bom lo. Sawai nam bidam lo ho. ORS kenam bidam nangle lo jo. Non abang ke chui ma chuche ma cholom ni jo. Jo. Pasta lo. Oh, tukang hong an. Akangsam do, lake thom juno no. Kangsam atum he. La hini ke kangsam ali. Mumchai le lake, tipi mumchai. Thipane ke, pui puse dam pi dam dam le. Tipi mumchai de lake. Sukok er jeti ko ye, chiki chula la ye. Amen orang ke. ORS. La ingsamse non fresh no ma. Jokdun dun dun na. Aso bang hunu. Alam sejok dun dun choklo mo medam do bang tu la. Ani so vi. Pan je aro yang dai obi sap so do. Lak o te damo kam klem nangnelo. Oi, pukoi. Sukong er ditik la. Kangki te thak se. Dap dap lok la. Therak re u lake je. Sukong er tin ko ching jiblun se. Komjuri o lak itu pulote la jun nai me ulo lake. Pharo sera phoke bola ne ba. Ta 30 toka. Tum yutala anu mala. Jun tame nanglitum ta. La mango fruity do ha pini jun re hante hedi. La jun rom imu la. Lake ok tang u la jun te. Komjuri atum lahai hai misi jun ni. Lam Karbi Anglong do ho. Kopine do ho. Osomar aphan pajun re han di. La pajun rom imu. Lale nampipi non ne osomar aphan pajunji pulote kaprek kaprek nampi thaprek ale ave. Pini a lychee ta ho, pini a apple ta ho, pu mati di. Hala apple abang emi he. Seta labang si michet ho, ORS. Pen ta jun tame. Neli ta cheproman tanglo. Komjuri o pulote la jun no te di. Dulbol pe ok he di tang. Komjuri re. Bo isi pakhali alo jo. Kula ke jun thilo jo. Bo ke jun ete he. Jun lo lang ho. La ho kangsam ho joklu ho lang li. Isi jun lo lang. Jun jun ni. Ni pu. Ni komjuri re da nang son da. Ni ke strong man alam da la. Kami klem achoi chingrak dak ba chingchoi pen ahem dak lo genji chingbon lok lo. Harum dak po choi chisele dam dak der pup lo. Je, kam klem choi pu lapu le don tu. Kete mot lo je. Chingrak dak lo je, nangpaklang pu je. Chingrak dak. Hem kevang pu masi kaprek prek paban hai detlo, che kim sai de ma. Lake ban lasi paban vet pu pulo kam klem aphan mati di. Sela paban vet pu pulo rak dak lo. Anta thang cotton achoi lason de rak dak pu. Cotton ning ar dak pu. Jo. Arjun lang he. Bila mon de. Bai, don tu kam klem pon bare. Dawai nam pidam et pajun lo bong jun lo jo. Jo. Khali lo jo. 60 rupees ke khali lo. 90 rupees na lo. Bye.